bila za nas zelo pomembna, ker smo iz treh gostovanj se vrnili praznih rok in seveda bi bilo že marsikaj narobe, če ne bi te tekme dobili. Fantje so pustili srce na igrišču, mislim, da nismo imeli nekih črnih minut, smo od začetka do konca v bistvu bili večji del v prednosti. Menim, da smo malo več želje pokazali in naša zmaga bila zaslužena. Ja, tu nekje na ta pressing smo se malo slabše zvali, kot bi želeli. Mislim pa, da naša zmaga vseeno ni bila ogrožena. Ja, na naslednjem čoku nas čaka Helios, ki še je neporažen. Tako da, po drugi strani še tudi mi na gostovanju nimamo zmage, tako da upam, da bo zanimivo. Ja, najprej bi čestito ekipi, vsem nam v publiki, predvsem, kar nas je spodbujala. Tekma je bila težka, mislim, da bo težka tekma, da se do konca ne bo odločala. To je pa ena stalnica v naši sezoni, da povedemo, potem pa to prednost ne znamo zadržati. Naša napaka, čist pada z koncentracije, malo se še lovimo med sabo, da se uigramo, ampak mislim, da smo to pokazali, da iz tekme v tekmo zmanjšujemo ta problem, tako da to je na nas, da zmanjšamo, pada z koncentracije. Seveda, ta zmaga nam je dala neko potrdilo za naše delo, da gremo v dobri smeri. Sezono res nismo začeli, koliko smo želeli, ampak, kot sem rekel, par tekem smo izgubili, kar bi jih lahko dobili, čisto po naši krivdi, ampak sezona je pa tudi še dolga, tako da gremo iz tekme v tekmo in jaz mislim, da je še vse odprt pred nami. Pa mislim, motiviran bom, zaradi tega predvsem, ker je to ena izmed boljših ekip v ligi, oni imajo 5-0 skor, igrajo zelo agresivno, tako da bomo mogli glave prepraviti in še toliko bolj strniti našo koncentracijo, fokus in to je to. Maribor je super, mesto živi za košarko, podpirajo nas, to me res presenetilo. Kljub našemu slabemu štartu so pokazali tudi ljudje tukaj karakter, da nam želijo dober in to res pripomorejo k temu. Mislim da smo mi igrali dobro, ali mlako, nismo imali čvrstinu u igri, ovako smo pustili igrače prime loptu, ovako su šutirali, do duše nije to tako ovako, s ovakvim procenom biti i da su igrači sami. Dosta i preko ruke, eto, neki su dali čak i od table preko ruke na isteku napada. Stvarno su dobro šutirali, tako da to je razlog njihove pobjede koja je zaslužena, ali mislim da mi moramo mnogo više energije da uložimo, moramo mnogo više agresivnosti, igre nogama pre svega, pa tek onda rukama i kretnje da zatvaramo. Mislim da smo tu malo pasivniji i da je to razlog sa ovakvom igrom isto kao što sam rekao u Portorožu, sa ovakvom pasivnošću, samo se braniti u odbrani, ne napadati. Teško je dobiti utakmice na strani, pogotovo kada ovako jedna ekipa šutira. Ovo je stvarno jako dobro šutirala ekipa Maribora večeras. Pa dobro, to je samo jedna stvar, kada je Goran dobio tehničku grešku i pre toga smo imali par puta korake, onda prerano smo ulazili u realizaciju napada odmah iz kornera, bez razloga, imamo rezultat, imamo igru, poveli 2 razlike. Od najiskusnijih igrača, onda od ovih manje iskusnih uđu sa klupe koji nisu šuteri, šutiraju. Malo i nediscipline, morat ćemo porazgovaramo o nekim stvarima ozbiljnije, jer ovako igrom na strani nikog nećemo dobiti. Pa Slovan, eto, i on je doživao poraz kod kuće. Mi ćemo sigurno uložiti više energije, igramo i kod kuće, ali kažem, moramo sve to, moramo da sednemo, pre svega da porazgovaramo mi, da vidimo gde smo mi, a da Slovan ostavimo po strani. Zato što imamo kvalitet sigurno da pobedimo i Slovan, ko što smo imali kvalitet pobedimo i ove dve koje smo izgubili, pa nismo. Znači da nešto i među nama nije u redu, pa razgovarat ćemo o tome, vidjet ćemo. Možda će biti jasnije kad svako nešto kaže svoje, jer s ovakvom igrom nećemo moći, mora da se bude i odgovorniji u igri.